nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shim lum ai wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat lu nngai law. Dai ni Jun shata 19 ya laban hpang bat 4 ya shani re, Jinghpaw shata Shala ta rum 9 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, sangga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 6 kaji 7 kaw nna 15 du hkra rai nga ai. Dai rai nna, nanhte akyu hpyi ai shaloi, ning ngu hpyi mu: Sumsing lamu na anhte a Wa e, na mying ningsang chyoi pra nga lit ga, na mungdan du wa ru ga, lamu tang hta na myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik wa lit ga. Shani shanang anhte hta ra ai lusha, dai ni anhte hpe jaw mi. Masha ni anhte hpe shut ai mara anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya rit. Agung alau nga ai de anhte hpe n du shangun ai sha, n hkru n kaja ai wa a lata hta na, anhte hpe shalawt dat ya mi law. Kaning rai nme law, masha ni a shut hpyit ai hpe nanhte raw kau ya ai rai yang, sumsing lamu na nanhte a Kawa mung nanhte a shut hpyit ai mara hpe raw kau ya na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Madu Yesu sharin ya ai akyu hpyi ga a lam chye la lu ga ai. Madu Yesu kasa ni hpe akyu hpyi lam sharin ya ai zawn, anhte yawng hpe mung sharin ya ai rai nga ai. Akyu hpyi ai shaloi, anhte akyu hpyi la mayu ai lam hpe Karai Kasang gaw tau nau nna chye da ai majaw, lachyum n nga, n ra ai ga shajan ni law law tsun nna, hpyi ai zawn n galaw na matu ja ja tsun shadum nga ai. Bai Madu Yesu hkum nan shi a kasa ni hpe Madu a akyu hpyi ga hpe sharin ya sai re. Ndai akyu hpyi ga gaw kasa ni kaw nna anhte yawng a matu Madu Yesu tawn da ya ai langai sha re ai akyu hpyi ga nan rai nga ai majaw, yum ya akyu hpyi ga mung n re. Sumsing lamu hta nga ai anhte a Wa ngu shaga ai shaloi e, anhte yawng mung Wa Karai Kasang a kasha, kahpu kanau ni byin tai mat ai re. Wa Karai Kasang kaw anhte shani shagu ra nga ai lusha hpyi nna, anhte hpe shut hpyit ai ni hpe anhte hkum kaw nna mara raw dat ya yang she, mara hkyam sa lu na re ai lam hpe Madu Yesu gaw Madu a akyu hpyi ga hta nan sadi jaw da sai re. Shing rai, Madu Yesu a hpang hkan nang ai anhte yawng mung, Madu Yesu hkum nan sharin ya sai Madu a akyu hpyi ga hpe lachyum nga nga manu shadan hkungga lara hpyi let e, tinang hpe shut ai wa hpe jet ai myit hte mara raw ya let, simsa lam hpe shabyin ya lu ai ni tai hkra shakut nga ga law. Ya matut na, Wa Jau, Doctor Joseph Kaw Lu Yung Wa htai ya na, sangga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkam madat la nga ga law. RVA mung na nsen hpe jawm madat, hkap la madat nga ai nu wa hpunau ni, ngwipyaw nga myit ga law. Ndai lang na, ga san ga htai hta, Nmawk Jau ginwang Lagoi Kahtawng Tsep Ru Yang kaw nga nna ya, Sumtsan Buga de du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja ga san ni hpe htai ya na, shawng nnan shi san da ai gaw, Catholic nawku hpung hta Chyum laika hpan gade nga ai kun, nga nna san da ai. Chyum laika ga shaka dingsa hta laika buk 64 nga ai, 64. Ga shaka ningnan kaw 27 nga ai, 27. Laika hpan gaw, dai kaw rawng ai laika hpan gaw, hkan sa tara ni, tara upade i, ga shaka dingsa na Karai Kasang amyu sha ni a matu jaw da ai hkan sa tara ni, bai labau, Adam, Ewa, Abraham, dai zawn re, bai na hkawhkam labau ni, shanhte amyu sha ni a labau, bai ningchyin ga ni, ga shadawn shakawn kungdawn, ga shagawp, hpaji byeng ya, hpaji ningli, dai zawn re, bai myihtoi ga ni, myihtoi ni law law myihtoi htoi da ai, bai kabu gara shiga, kabu gara shiga ngu ai shaloi Madu Yesu a lam, Mahte, Marku, Luka, Yawhan, dai zawn re ni nga ai. Bai shagun laika, shagun laika 14, Pawlu a shagun laika hkrai pyi 14 re. Dai kaw nna, ndai Petru, Yaku, Yawhan, Yuda, shanhte ka ai laika ni sanit nga ai, hkum ai. Yang gaw, ya san tawn da ai ga san wa, hpan gade nga ai kun nga majaw, amyu ga laika hte ka ai hpan gade re kun ngu gaw, n rai na re ngu le i, dai majaw, ndai chye ging ai ndai daram hpe htai ya ai. Bai lahkawng ngu na ga san gaw, San Yawsep a lata hta hpai tawn ai nampan gaw hpa lachyum re kun nga nna san da ai. Mam hpe grai hkrak ai. San Yawsep lang da ai nampan hpe English hku gaw lily ngu ai. Anhte Jinghpaw hku rai gaw, hkalaw pan ngu ai, ahpraw san ai re ai, rai, ahpraw san ai. Shi a lachyum hte seng nna gaw, nambat langai, san seng ai, mara n kap ai, bai chyoi pra ai hkawn sek Maria a hkawn sek sari sadang hpe makawp maga ya ai, ngu ai lachyum re ai. Bai chyoi pra ai Maria a san seng ai lam hpe mung madun dan ai. San Yawsep she lang ai rai timung, ndai gaw nu Maria a san seng san pra ai lam hpe mung madun dan ai. Labau maw mwi hta, langai mi hta tsun da ai gaw, San Yawsep a dawhkrawng kaw nna hkalaw pan ni prut pru wa ai da, nampan matsun ni prut pru wa ai da. Dai gaw, Karai Kasang gaw shi hpe, San Yawsep hpe, chyoi pra ai nu Maria a nrum ntau tai na matu, lata san da ai kumla re ai, nga nna tsun ai. Dai gaw, Chyum laika kaw n rawng ai yaw, moi na kaji kawa ni a lakhtak hta shanhte ka tawn da ai, San Yawsep hpe shagrau nna ka tawn da ai re. Lachyum pru ai le ai, i anhte a matu, wenyi lam a matu lachyum pru ai, ngu nna htai ya ai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja-an shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, shawng de Manmaw Sara Daw Ginwang Namlim Pa Jau Aseng, Muklung Sara Ningjawn, Hpaga Rai mare kaw nga lai wa na, ya Myitkyina Sara Daw Ginwang, Mukawng Jau Aseng, Namshe mare law masum kaw bai shanu nga let, ganbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan hpa matu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Ngai hpe shangai chyinghkai ya sai chyeju madu Nu Yan Wa hte, RVA magam gun ni, mungkan jut man mali hta shanu nga ai mungchying masha ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja rai nga mu ga matu, tut e myit dum akyu hpyi ya nga ai. Ngai mu mada hkam la lu ai ningmu hpe, anhte kun dinghku kanu num ni hpang de gam garan kachyan mayu nngai. Anhte kun dinghku kanu num ni kun dinghku de sai, la lu mat sai, ma lu mat sai nga nna majoi abaw ayet rai n nga ga ngu mayu ai. Anhte kun dinghku kanu num ni gaw mahkawn prat hpe kau da nna, kun dinghku prat de shang sai re majaw, grau hkumhkrang, san seng shakya ra, mawn sumli na ra nga ai. Mahkawn prat hta gaw gara hku nga sa ai rai tim, kam mara nga ai rai tim, mahkawn mying hte nga pyaw lu nga ai. Kun dinghku de sai ngu ai kaw nna, kanu num ni gaw la lu sai, ma lu sai nga nna, majoi kam mara n mai nga ga ai. Mahkawn prat hta grau shakya nga sa ra sai. Ndai zawn shakya u ngu ai hta mung, dawn jan nna shakya ai lam gaw n mai galaw nga ai. Madu Karai Kasang hpan tawn da ya sai, hkumhkrang hpe jahten nna shakya ai lam, bai, masha ni yu yang n htuk manu na zawn rai hkra gaw, n rai ga ngu matsun mayu ai. Anhte kanu num ni gaw mahkawn prat na hta grau htam lahkawng shakya ya ra sai, hpa majaw nga yang, tinang tsawra nja kawa la ni a matu hte, tinang a kashu kasha ma ni a matu rai nga ai, magam bungli law nna shakya na aten n lu ai nga ai lam ni mung n nga hkra shakut hkan sa nga ga, nkau kawa la ni tsun chye ai, n shakya ra ai nga ai ngu ai gaw tsun masu ai ga hte bung nga sai. Shanhte kawa la ni hkum nan, tsawm ai hpe sha yu mada, chye myit shang sha nga ma ai. Kun jinghku hten bya mat ai hta, ndai anhte kanu num ni, jum nta kata hta, ma ni hte makawn mara nga ai, maju la wa tam ai ja gumhpraw sha lu sha nna, maju wa hpe matsa mawa nga ai lam ni hta, kawa la ni n lu hkam jan wa ai shaloi, jum nta hta myit n kap wa ai, ja gumhpraw jaw yang ram sai ngu ai zawn byin tai mat wa nna, shinggan de num shalaw hkawm mat ai. Tinang a num hta grau myit pyaw lam chye na ya ai, gawn lajang ya ai zawn re ai hpe mu wa jang, kun jinghku kawa la ni, kun jinghku kalang bai je mat rai byin nna, num shalaw ai lam ni grai law la wa ai hpe mu maja maram masam lu nga ai. Kawa ni mung, jum nta kata gaw num ma ni a aput angun nga ai hpe kajai mung n hkam jan lu wa na re. Myeng ga hku tsun ga nga yang, hkayu sai mu, na le mu ngu ai hpe ra sharawng ma ai. Ndai lam hpe anhte kanu num ni n galaw ya wa yang, shanhte kawa la ni myit shut shanut chye nga ma ai. Dai majaw, anhte kun jinghku je sai kanu num ni tinang a tsawra kawa la ni hpe kadai kaw mung n lawm mat hkra, hkumhkrang jasan jaseng shakya let n-gun jaw la ga, tsawra myit madun let kun jinghku hpe n jaw n hka gaw gap shakut sa wa nga ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat ai. Ya machyu nna, Mama Mary John male lu mai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni a yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, shingwi shi myit sadoi shangwi shapyaw da ai Nu Gaida a Atsam ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Zaubung Jau Aseng Zaubung mare kaw nga nna ya, Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, Yihku Manghkang mare kaw na ya majan a majaw hpyen yen koi hkawm nga ai, Tsaba Hkangda, Brangja kun dinghku tup nta masha ni, Tsabawk Nawtawng kun dinghku nta masha ni, Tsadoi kun dinghku nta masha ni yawng a ntsa hta Madu Karai Kasang bausin makawp maga ya ai shingnip npu hta, sak hkrung hkawm sa nga lu mu ga matu, akyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Dingsing Jau Aseng, San Luka shara ninghtawn, Hpalen mare hta shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau gaw, shawng nnan Madu a chyeju hpe shakawn ai, ya ten hta shawng lam hta machyi makaw hkrum nga ai, share ninghkring ni marai hkum shagu hpe sisi yu lajang ya nga ai, tsi sharawun sha num ni yawng a ntsa e mung Madu Karai Kasang a tsawra ai myit hte machyi makaw hkrum nga ai ni a ntsa hta myit galu kaba ai hte sisi gawn lajang ya lu mu ga. Shanhte a galaw ai lam shagu hta mung, Madu Karai Kasang lam woi ya nga u ga ngu kyu hpyi ya dat let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Kuhkai Jau Aseng Tamun ai mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, nnang nawn kaba a majaw, hkra machyi hkrum ai ni yawng lawan mai sai hkam ja wa lu ga, dum nta hten za mat nna myit n pyaw yawn hkyen hkrum nga ai ni hpe mung, Karai Wa kaw na shalan shabran ai chyeju ni hkam la lu mu ga, alawan sha bai tinang a buga kun dinghku dum nta hpe gram gawde la lu mu ga matu, ja ja kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Muse Jau Aseng, Nam Up buga, Sut Ngai Lawk hta shanu nga ai Monica Singhkang Roi Ja gaw, ya ten hka hpyen, wan hpyen, nbung laru hpyen, kaga shingra tara hpyen, majan a hpyen a majaw, machyi kaba hkrum nga ai, lu na sha na shingbyi shara yak hkak myit gareng gari hkrum nga ai ni hte e, kanu kawa n lu sai jahkrai ma ni yawng a ntsa hta, ngwipyaw hkam kaja shimlum asak galu ai chyeju ni hkam la lu mu ga, ngu myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang hpe nachying wa chyeju dum ai. Lai wa sai April shata 13 ya shani shangai nhtoi ang ai kasha Lawrence Labang Sut Jat Myuring Awng, 13 ning hpring la lu sai majaw, Wa Karai Kasang hpe ndang tsun hkra chyeju dum shakawn ai. Matut nna mung kasha myit su myit gawp ai hte kanu kawa, kahpu kanau jinghku jingyu yawng hpe hkungga la ra chye ai. Nawku makam masham lam hta mung manu shadan, myit lawm hkan sa lu ai hte sari sadang rawng ai myit su kasha byin tai wa lu ga matu, ngai kanu du nga ai shara kaw nna akyu hpyi hkrum ya nga ai hte myit dum shakram ai mahkawn kumhpa gaw, Francisca Jangma Bawkja, Cecilia Maran Hkawn Nau, Rosalin Lapya Bawktoi ni laksan ra sharawng hpyi shawn da ai. Nu Gaida a Atsam ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu a hpunau mungchying sha ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Laknak jau jau mi n mu shi yang, nu shi hkrai ga dai wa sai. Anau ni a ra rawng lam mahkra, jahpring lu na, n sha kun nga, katu charang nga lam sa nu du nga. Jan ja htet maran htu rai tim, n hpring sa nu ga dut nga, wa nga ai jinghku kata, hkungga matu n sha kun nga, ndai da a atsam marai, shadaw na hpang nga, yawng sa rau ai atsam ning ja, nu hta tai na kadai nga, nu a sawng yin jam na ja, asak kaba nu atsam ning ja, n-gun lagaw yawm wa rai tim, yawm mai nu a sawng yin, anau ni a prat lu hkru tai nga. Anau ni a matu nu myit sa, nu gaida zawn hpaji n chye pra, nu a kasha ni n byi nu ga, hpaji chye pra shagu du da, n-gun jaw nga hte galoi mung kyu hpyi ya nga. Jan ja htet maran htu rai tim, n hpring sa nu ga dut nga, wa nga ai dinghku kata, hkungga matu n sha kun nga, nu gaida a atsam marai, shadaw na hpang nga, yawng hta rau ai atsam ning ja, nu hta lai na kadai nga, nu a sawng yin jam lata, asak kaba nu atsam ning ja, n-gun lagaw yawm wa rai tim, yawm mai nu a sawng yin, anau ni a prat lu hkru tai nga. Anau ni a prat lu hkru tai nga. A ntsa garai wa bau se nu ga. E, hkau kun. Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shingyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 94455-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.